Romzan ek mac no, 70 mac lot fai baade yó naforman fuaindor Romzanor maze yó guná maf no óibo. Mage de gala gua loiyóre rastar hañsat boiyóre maye mager. Fúu gorí añár dháke hala gari ekkán foóñiccé, hais gari. Sofar, AC fit goijjá gari. Faradu. Hala gari deikké mattor maiyafua tíaiyóre gari sai bari mariyóre hoódde, "Añáre ektu bikká don na." Ze gari dekíyore maye hórat mager, e gari saladde fua zibá asé bóilde maiyafua ibár zormo diya fua. Foror siṭot boicá asé de ibá fuar bou. Fuaye dekíyore toratori gari salai ar tui sar. Maye garir fisóttu duri duri zai hoódde, "Allar waste more ekká bikká do na." Fuaye maa de yián sini gari salai zaito de to sar. Bouwe hoódde, "Uggúa maiyafua bura, mager de ibáre kissú dile gom no óibo né, tíya goró." Bouwolla tái no fari fuaye gari birik gorí tíya goraiye. Forom siṭot boicá asé de maiyafuaye garir aina lamai diyére ar maiyafua hát diyóre hórat loibálla zeto sar. Gari saladde nizor fua de dekíyore maiyafua fissá zargói, hórat no lor. Forom siṭor maze boicá asé de fuar bibiye hoódde, "Ó hálamma, aññí onolla thiañ neelai, one no loire zor goi kiyá?" Maiyafuaye hoódde, "Tuáñrar hórat añáttu no laibo, tuáñra zaigói faribá." Hórat zetó maye no lok, futor bouwe garittu lami maiyafuare dóriyore hoódde, "Hórat kiyólla no lode, tuáñttu no lagedde né ki? No lagile maito kaico." Hoódde, "Añáttu tuáñrar hórat no laibo. Ki añára musolman no de né? No lode." Hoódde, "No, tuáñrar hórat no loiyóm." "Kiyólla no loitá hoó?" Maiyafuaye zetó sibi sabi dóijje, futor bouwe maye ek hotá hoói félaiye, "Ó medam, onor gari saladde zibá, zibár zormo diya fut. E fuar baf mori baade aññí fuare beci duk gorí dhoóñr manúic banaiyí. E fualla bóliyore aññí ar uggúa zamai ham no gorí, fuaye duk faibo bóli. Atai bafe mor fuare zalaibo bóli mui ar uggúa biya no gorí. Fua uzu sai sai zibon haçai félaiyi de ma. Itar bafor óite añár boro sompotti ziín accíl, iín bekkín besi kini tare fonná foraiyí. Acá gorí boi accílam de, fuaye eddin more sar goríbo. E fua aijja E fuaye aijja more felaiyóre somaj loi diyór, hoçé giyé de hóbor nai. Kol maille yó no tule. Ar kol dekí baade haçi di fele. Etolla mottú mojbur óiyore magi magi aá foré de, tura dagi goi. Dekí de foro gari salat diba añár fua. Eilla harami fuar bikká añáttu no laibo. Maiyafuaye hoódde, futor bouwe hoódde, "Hálamma, thík asé. Aiyó, tuñí añár fúañti garit aiyó." Maiyafuare bola zuri aní garir fisóttu boá gorai górot loi zai. Maiyafuare ek rumot óriré ek rumot eri. Tará miya bibi dunúzon ítara rumot boói roódde. Góror maze uggúa ham goríbar maiyafua lager. E maiyafua ibá bicí gúmofan lager, bicí dindar mikká lager, sokol surote burá maiyafua. Ibá haçibó, ibáre raile gúmaibo. Fuaye hoódde, "Gorib maincóttu bicí théndor akol asé. Enen goitte goitte ítarattú surir madda asé, sur goríbo. Bikká magede maiyafuain górot rai no fare. Buzí faijjó né onorare? E tunot. Fuaye kúbe sát hoiyé. Éilla maiyafuain kettó. E tunot mai futor bou hoódde, tuáñr bokowas hotá iín bon goró. Bout hoi felaiyó. Ó hotá hoó sai, ibá tuáñr ki hoó? Fuaye e durottú ngrang gorer, inkar gorer, hoó de añí no sini. Egottú rum búa goráiye dile ibáttu maare aní futor bouwe tin zone latti aiyóre tin guttú hotá hoór. Halamma ibá tuáñr ki hoó? Amma. Fuar cehera deki maiyafua ma guduri hañdi hoódde. Fua ibár gorbor maze 9 mas 10 mas foijjonto feçe rakkílam de fut. Ze fua 3 mac táite baf mori giyói, zibon fua sai sai furai felai di, biya no gorí di fut. Ze fute, ze futolla buli añí zaga zomin sompotti, tar boro gini, tar boro gini bekkín besi fanna forai di fut. Aijja e fute añí mar cíkar no gore de illa fuar fuañti mottú táibar dorhar nái. Tor maze ma neli zaibe, to fuare ki hoó de, fut Allah tore suk cánti sáte rakók. Ó ma hañdi neli zargói. Futor bou hoó de, halamma ekdom hái no mariba. Añáttu ehón hotá fúno. E hoi zamaire hoó de, tore endilla goru marha insán loi añí zibon goríbolla no sai. Ze fute zonomdata mammar naformani gore, ín insánor cókolor goru. Endilla haiwan loi neka goitto no sai. Ehón añí tánat zaiyóre tolla mokoddima gorí tottú difun namala felaiyum. Añár ori loi añí loi magi magi há foilla háiyum. Añár orire añí añár góttu zaito no diyum. Tor dua fuaye zonomdata fute cíyar no gorer dibar, ma ói cíyar no gorer. Bái o dustó ar buzurgó, onorare eén hoitó somodde. Eilla naforman fuain zodi duniyait asó de óile Romzan ek mac no, 70 mac lot faiba de yó naforman fuaindor Romzanor maze yó guná maf no óibo.